Ndabaramukije nshuti bakunzi ba G5 Media, nizere neza ko meze neza umwe wese ahari mu cyubahiro ntangere. Ankundire ndamusabire magara meza, ndamusabire kuroranirwa, ariko kandi ndamusabire iherezo ryiza, kubera ko ibyo dukora vyose twese dusaba iherezo ryiza. Imana zidufashe tuze tubitahukemo neza, tubiheza amahoro. Izina ryanje ni My Love Mwarimu. Urabizi ko namandahari mu bihe byose, ibigoye, umunezero, ariko kandi ndabibutsa neza yuko aho ndiri mu ijoro rikuze cyane, tugeze igihe cy'isaha 9:45, aho ubona neza yuko mvyuwe n'ikintu kiriko kinkangura, ntazi kinkangura icarico, ariko kwikangura kwanje nshikiye ku nkuru itameze neza, nshikiye ku nkuru y'umubabaro, inkuru y'agahinda, inkuru yuzuye amarira menshi cyane. Ubu tuvugana iki gihe cy'amasaha nk'aya yose y'ijoro, n'amarira ku muryango wa Bukeneza canke Samuela canke Aline, ahegiye kubura mutoyi wiwe abuze agikunda. Ndetse muzi neza yuko twamugwanye ko jewe namwe bimwese mudukurikirana mu kugwanira ubuzima bwiwe, bamwe ku masengesho, abandi no mu nzira z'uburyo kugira ngo ashobore kuvugwa, ariko Imana yahisemo ntawo gihindura. Niko bimeze, nshikiye ku nkuru yuko yitavye Imana ano masaha, mu gihe ejo nanje nari nashitse kumuraba avugana nawe. Ijambo rya nyuma yambwiye yuko amerewe neza, mbere no gutaha yumva yotaha, ariko siko bigenze. Umuntu ashobora kwibaza ati ese mutoyi we yobayishwe n'iki? Ku bantu batakurikiranye ikiganiro cya mbere twakoranye, mutoyi wa Bukeneza yarafise ikibazo cy'ubugwara umutima, aho umutima wavyimbye kandi ukaba wuguruka, akaba yashikirwa no kudahwa n'amaraso menshi cyane biteye ubwoba. Yafashwe n'ingwara itunguranye kandi cyane, afatwa avomisa amaraso kandi menshi. Nari nsanzwe ndi mu bitaro ngwajije uwundi ndi muri preserete, hama barampamagara bambwira ati nyabuna musaza warapfuye. Navuga habaye iki? Ngo yafashwe adahwa amaraso. Rero muri make baramujanye ku bitaro bitandukanye muri uwo mwanya, baranka kumutora kuko yarageze kuri etape vraiment ariyo gusezera, aho umuzanye ukabona impwemu ku gipimo c'impwemu ari kuri rimwe. Rero no kuvuga yuko igipimo cy'impwemu cyari kuri rimwe, urumva yasa n'umuntu yapfuye. Abaganga baradufashije ngaha, baramwakira, bamaze kumwakira baradutuma ibipimo, bamaze kudutuma ibipimo baragenda barakoresha igipimo c'umutima, hanini nico bari bafise ikibazo. Bari basanga ikibazo umutima, arafise ikibazo mu mutima, asanze afise umutima ubyimbye kandi uguruye. Umutima wuruguruye ubyimbye ga munini, aho mbere wumva neza yuko ku munsi wahiga yejo guca arejo ariho yashikiwe n'ico kibazo cyo kudahwa amaraso cyane ku muvuduko udasanzwe uteye ubwoba, ariko kandi akaba yari yatumye ngo amuhamagarire umupadiri ashobore kumusengera. Bamaze guhamagara umupadiri, niho yumva yuko afise agahengwe, yumva yuko afise kamitende, ndetse yashobora kuyaga n'abacanke n'abariya, ariko birangiye Imana yisubije ivyayo. Ndiko ndagerageza muri kino gicugu kurondera Bukeneza, numva yuko twomuvugisha mu gato, ariko sinibaza ko biri bukunde, sinibaza ko turi bumuronke, kubera ko situation arimo muri uno mwanya ndibaza ntiyoroshe, ariko reka tugerageze. My God. Turacyagerageza kumurondera, ariko turiko turamuronka, kandi turibaza neza yuko ari mu bintu byinshi bivanye n'uko
ikirere arimo canke situation arimo uno mwanya ushobora kutamworohereza ntabwo ashoboye kwitaba, ariko amakuru nayo amakuru dukwiye kubashikiriza, mukwiye kumenya yuko kuba hafi yabukiye neza, kuba hafi y'umuryango wiwe, uba neza yuko muri kino gihe bitoroshe kandi ari ibihe wese akeneye icyo afashije, kubera ko uburyo bwari bumaze kugenda kuno mwene wacu bwari burebure cyane, aho ubona neza yuko igihe dukorana ikiganiro yambwira ko baba bageze muri fagitire y'imiliyoni zishika kuri 3 ariko igihe kiba kimaze kuba kinini. Bumve neza yuko uburyo bugikenewe, wese afise umutima wogira icyo aterereye, wese afise umutima wogira icyo akoze kuri uno muryango, kuri uno mwene data, iyo dufasha ndetse akanimero kiwe naka kari mu kiganiro, wese agira icyo akoze, ariko kandi anamusengere ubushoboye kuhashika dushike kumufata mu mugongo. Aya n'ayandi nzobibashikiriza ejo canke aho bukera umwanya wari we wese, nzobaha amakuru ya byose uko bizaba biriko biragenda. Murakoze. Ubwo rero ubugira ko tubikoresha nk'umurimo gushikana ku isezerano ry'Imana, kuko bavuga ngo umusazi wacu ivyo yakoze, Imana ko yaguhaye amahirwe yo kuronka ubwo buryo. Mu guhema meze gute? Wowe wabukoresheje gute? Wafashije bangana gute mu buryo Imana yaguhaye? Wafashije bangana gute mu vyo Imana yaguhezagije? Ubwo rero nabasavye no kuri dushigikira dufashe undi mwene data uburyo bwari bwo bwose bushobora gukenerwa. Akanimero kari mikashi canke intererano aho yoca hariho hose turayitanga. Ndasaba Aline ayiduhereze, turayandika iri ngaha muri video mugira ico mufashije Aline.